Parkiran. Parkiran apa? Rumah. Rumah ya? Untuk apa kau nyo? Duitnya untuk nyapu ya? Tidak. Oh, untuk minum. Untuk kebutuhan sehari-hari. Guna ke alat apa? Kunci listrik. Kau belajar dari mana itu? Ye. Kunci dapat dari mana kuncinyo? Kunci Om itu. Belajar dari mana kau pacak ngambek motor? Ye. Belajar dewek. Belajar dewek. Berapa kali kau melakukan aksi? Enam, Pak. Sudah enam kali. Ya. Di Palembang galo ya, ya? Ya. Kau jual ke mano be motornyo? Jual ke mano? Jual ke mano? Jual di Dusun. Dusun ya? Iya. Kalau ngelancarke aksi, memang sudah kau incer apa kebetulan be? Kebetulan be. Nyak, takut target motor kau apa dia? Beat apa Beat apa-apa? Beat. Ada request dak? Penampungnyo, Beat itu. Minta motor apa? Minta motor apa ada dak? Katik, memang spesialis Beat ya? Iya. Berapa setiap motor kau jual? Harganya? 1.500.000 sampai 2 juta. Berapa kau dapat bagian? Bagi berapa? Bagi tiga. Kau kenal dak sama penadanyo ya? Hah? Kenal? Kau sikok itulah penadanyo apa banyak wong? Sikok.